Hola, bueno, buenas tardes, somos Martín Gallegos, Ebenezer Proboste y Francisco Abarzú para el laboratorio de la lavadora. Este botón de acá es el precio de 1000, este botón de acá es de 2000, este es de 5000, este es el lavado, este es el lavado y secado y este es el reset. Vamos con los casos primeros de lavado. Hacemos el reset y aplicamos lavado. El valor es 2000, así que aprieto 1, 2 y me queda que es 0. Correcto. Reseteo. Siguiente caso, lavado. Meto uno de 2000. Compuesto 0. Reseteo. Lavado. Meto uno de 5000 y el puesto tiene que ser 3000 porque el valor es 2000. Reseteo. ¿Qué otro caso? 1000 y 2000. Ya. 1000 y aprieto ahí 2000. Son en total 3000 y me sobran 1000 pesos. Eso está bien. Y de otro caso que tenemos el lavado 1000 y 5000 y me da que es 4, cosa que vale 6 y como vale 2 es 4, correcto. Y esos son los casos de lavado. Vamos con los casos de lavado y secado y aplicamos 5000, es 0, está bien. Ahora vamos con el siguiente, lavado y secado, apretamos 1000 y 5000, es 6000 así que nos da 1, reseteamos. Lavado y secado, el siguiente caso es 6 de 2000 más 5000 que hace 7 y restado da 2, está bien, reseteamos. Lavado y secado, probamos con 1 de 1000, 2000 y 5000. 1 de 1000, 2 de 1000, 5000, en total hace 7 y como la resta no, pues da 8, debería dar 3. A ver, voy a hacerlo no. A ver, por si hay algún error, 1000, 2000, 5000. Ahí está, son 8000, entonces la resta da 3, está bien. Probamos el siguiente caso que es lavado y secado, probamos que es 2000 más 2000 más 5000, 2000, 2000 más 5000, digo, lavado y secado que es 2000, 2000, 5000, como que se... ahí está el caso de que es 9, porque sale 9000 menos 5 da 4, está bien. Ya, probamos el siguiente caso, que es lavado y secado, y hacemos 5 veces 1000. Ahí está, en 1000, correcto. Y probamos el siguiente caso, que es lavado y secado, y hacemos 3 veces 2000. Eso total da 6, entonces el resultado da 1, está bien. El otro caso que tenemos es lavado y secado, que es 2000, 2000, 1000. Puta, ahí nos dice que nos falta 1. Ahí, 1. En total hay 5000, entonces está bien porque da 0. Y como último caso, vamos a probar el caso de 1000 más 2 de 2000. 1000 más 1000 más 2 de 2000. 1000. Me voy a conseguir a 1. Ya, reseteamos. 1000. Que en total da un valor de 6 y da como sobra 1. Y ahí estaría dando. Eso.